Baba oruca tuzak kurarken 40 defa düşüneceksiniz. Yoksa o tuzakları öyle bir başınıza yıkarım ki altından sağ çıkamazsınız. Şüphe en korkunç zehirdir, biliyor musun ihtiyar? Kitapla Ester denen o kız Kalimnos'tadır. Onları oradan kurtarmak icap eder. Sende büyük bir sır var. Sırlar kimine hayat, kimine ölüm getirir. Bu barut o kaleye girer, gerekirse tek başına da olsa orayı cehenneme çevirir. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü TRT 1'de.